Эрси аволь сеедьстэ. Вейке таргонь перть кавто покш изнявкст кавонест сынь сюлмазь эрзянь келень тонавтнеманть ды тонавтоманть марто. Ледстясынек, васенцесь тиринь ды рузонь кельтнень тонавтыцятнень ютксо весероссиянь мастер-классо Сиянь толга гран-принь саемась. Омбоцесь Казаньсэ ютавтозь научно-практической конференциянь ды Россиянь раськетнень кельтнесэ тонавтницятнень ловномань пелькстамосо васенце таркас лисемась. Эрзянь кельсэ тонавтыцясь Александр Учеваткин омбоцеде ульнесь тонавтницянзо марто Татарстанонь прявтошсо ютавтовиця пелькстамосонть. Тешксты, конференциясь ды эйкакшонь ловноматне мельстуицят ды пек лезэвть. Важодемань вешеманзо ансяк тиринь кельсэ, весе эйкакштне, кить парсте маштыть, кить паряк аволь пек парсте маштыть, сынь анокстыть те конференциянтень и бажить невтемс эсест, мезе сынь тейсть, кодамо исследования тейсть. И теке марто сынь анокстыть тиринь кельсэ кортамо. Вастневсть кить берянстэ тосто Татарстанонь аволь пек парсте. Сынь анокстыть, и те вана анокстамось, те конференцияс улемась, сон максы сыненст содамочить и эйкакштнень кирвазит кодамо-бути толост седе тов эрзянь келенть тонавтнемс. Юрий Ломшин кевейкее классонь тонавтницясь пелькстамосонть ульнесь омбоцеде, ды тагояк велявтсь васенце степенень лауреатонь диплом марто. Мон бажан ёвтамс сюкпря монь аванень, Ломшина Елена Николаевнань. Сонзэ пельстэ монень ютась вечкема эрзянь кельстэ. Вот. Мон содан эрзянь кельс уже кода мон ульнинь эйкакш, мон монь деревнянь Дубинка районсо по Димовсто. Вот. И зярдо мон якинь тов, мон кортынь эрзянь кельсэ. Пелькстамонь кавксо секциява тиринь кельсэ важодематнень идемась ютась вейке чинь перть. Эрявсь кадомс талноматнень ды путомс весе вийтнень прявт тевентень, ледстни тонавтницясь. Важодемань темась эрзянь кельсэ орматнень невтиця лемест. Сынь кочказельть ниле иеде теде икеле этнографиянь экспедициянь пингстэ, кона ютавтозель финнэнь-угрань раськень научно-исследовательской лабораториясо ветятнень арсемаст коряс, омбо масторонь содыйтнень марто вейсэ. Важодемасо улить истямо орма невтиця валтнэ, например, апаро орма, амаштовикс орма или покш орма, те рузонь кельсэ рак, или, например, аванькс орма, те инфекционное заболевание, и вот седе тов. Сокоргадома, те рузонь кельсэ слепота, вот, или покш сук, ёнов молиця сукор сюло песэ касовкс, те рузонь кельсэ аппендицит. Пек сеть тевс нолдавить кортамотне, то есть заговоры, вот, например, эждемат привороты, кельмевтемат отвороты, озномат, или молитва, или мольба. Вот. Улить еще сюдома, то есть проклятие. Вот. И пек ламо истямо валт. Весе ютась те ламо профилень, ламо келень гимназиясо. Рузокс ютась многопрофильной полилингвальной гимназия, васенце ие важоди сон Татарстансо. И те гимназиянтень соват сеске маря ёжо, ламо раськень ёжо, и секскак сон лемезэ ламо келень. Паро улельдяк минек истямо ламо келень гимназия. Те мон арсян пек покш тев, и эйкакштне, тонавтыцятне, жюритне весе сцена лангсо кортасть и рузонь кельсэ, кортасть эсь тиринь кельсэ, и истямо лембе ёжо ульнесь. Вот вона, вана косо алкукс чачи, вана раськенек юрсо чарькодема, раськенек юрсо ялгаксчи, вана истят алкуксонь, кода меремс, тевсэ алкуксонь вейсэндямо юты. Пелькстамонь коряс нолдазь пусмот, конатнес совавтозь тонавтницятнень пелькстыцятнень важодемань статьяст. Ёвтама Юрий Ломшинэнь сындест уш кавто. Ольга Чернова, Евгений Бертяев, Кулят.